Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci tuany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci tuany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Muɔthni diaal kɔn li̱ŋ yɛn kɛ. First thing first, dɔ̱ŋ dee kɔn lar, cikɛ rɔ muɔth. Cä bi lar ɣöö nɛ it base a ɣöö ca bä. Something mi canɛ confirm about 2 hour ago. There is no question about it. But then, min go̱o̱r wä bä yɛ brief kɛ jɛ, ɛ kui̱diɛn kɛnɛ min bi rɔɔdɛ la̱t ɛn tämɛ. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ is confirm ɛ ɣöö nɛnɛ, min ca base min ca bok. I make sure ɣöö cä information ni diaal cä kɔn go̱r. Ɛn tämɛ ground force, kä kɛn, kä dee Uganda mi nan ca nööŋ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ kɛ te ɣöö cikɛ kɛn diaal thaban. Ground force duŋ Uganda. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ Tiger, kɛ Tiger ɛn tämɛ cikɛ kɛn diaal. Ɛn tämɛ, mɛ te ruac thokdanɛ, ci kɛn ɛ decide ɣöö nɛnɛ, ba dɔ̱mac ba yɔ̱t ɛ walɛ kä Jubɛ. Min kula dangerous, min go̱o̱rɛ wä bä ruac thi̱n jɛnɛn. Mi ciekɛ duŋ 2015, cɛ rɔɔdɛ nyɔ. Min ci rɔɔdɛ nyɔ kɛ jɛ jɛnɛn. A walɛ, min te ruac thokdan a walɛ kɛ cäŋ däär. Ca mi ciekɛ duŋ 2016, I mean, 15, ca nyɔk lelɛ kɛn. Ca na nööŋ rɛy rɛɛ. Nɛ mɛ min kulɛ go̱o̱rɛ wä biɛ la̱r nɛ kɔn, gua̱ni diaal. Ca na ca kä nööŋ rɛy rɛɛ kä mission min kulɛ la dangerous kɛ jɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ. Mission ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ according to meeting nan ca lɛl ɛ walɛ. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ in dee puɔ̱nydɛ, ram ɛ bi mission kɛɛr ɛ dee Uganda. Kä dee Uganda ca kä nyuɔ̱th Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö yɛn nɛmɛ go̱r wä bia naŋ seriously. Min ca kulɛ dol ɛ walɛ ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö there is a disagreement. Tɛkɛ disagreement between Paul Nam ni ruac ɛ ruac kɛ jɛ. Go̱r ɛ ɣöö ko̱r bɛ naŋ ɛ la jɛn. But ko̱r ɛn tämɛ go̱r kɛ ɣöö wuɔc kɛ jɛ te dädɛ. A Bol Mel ala ɣöö ko̱r ba lead Uganda. So min ci Bol Mel ɛ kulɛ lɛl. Ca kä nyuɔ̱th dhor Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ni pan amäni walɛ. Ɛmɛ liŋ yɛn ɛ pan ɛn dee Uganda mɛ kunɛ kuɛl ɛ la̱r yɛ thiaŋ. Kuɔn ɛmɛ go̱r wä biɛ naŋ seriously. Mɛ kunɛ lɛ la̱r yɛ pan ɛ ɣöö nɛ pan mɛ go̱r kɛ ɣöö dee Gat Macar dee kɔn wä käp kɛ nhiam. Ɛ ɣöö dee mission dee kulɛ bä kɛɛr after ca Gat Macar ca käp. Kä ram mi bi duɔ̱ɔ̱r lead kɛɛliw ɛ dee Uganda. Nɛmɛ information nani kunɛ lɛ jɛ tämɛ. But Paul Nam ɛ jɛn ɣän bä duɔ̱ɔ̱r bä lead ɣän. Kɛ ɣöö mɛ latdɛ ɣöö nɛnɛ ɣän bä Majur bä col. Ɛ jɛn ɣän Majur ca dee bi col ɛ dee Uganda. Nuɔ̱ɔ̱ri ɣän bikɛ nä. But Bol Mel kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ learn a little bit. Kɛ mëëdan ɛ ci tuɔɔk kɛ tuŋ 2013. A jɛn ni nɛmɛ ba lead ɛ dee Uganda. Ɛn tämɛ gua̱th tin kɔn ca min go̱o̱r wä bi la̱r nɛ kɔn tekä Jubɛ right now. Ɛn tämɛ thok kal kä UNMISS ca gäk kɛɛliw. La̱rä jɛ kɛ ɣöö a thil ram mi wä. Mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi wä kä UNMISS. No. And no. Ca close. Everything ca close. Everything ca close down. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ram mi dɔ̱ŋ dee wee bar rɔɔdɛ rɛy kal kä Jubɛ mɔ. The only place nan bɛ wä thi̱n rɛy kal kä UNMISS. But now, mi ji̱ ram mi te kä Jubɛ. Cu mi remove. The plan is already in place. Kän tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ, ɛ dee Uganda, along kɛ nɛy ti kɔn ca accept, la dee ca wi̱i̱ mi nööŋ kɛ rɛy, kɛ mëëdan ɛ la te kä luri. Ɛn mɛ bi wä ba ɛn tämɛ, ɛn dee nan ca bo̱o̱ mi nan la dee a ɣöö ba attack thilɛ question. Ground force kä dee Uganda along kɛ dee diɛn ɛn Salva Kiir. Although we know, ɛn wurɛ cual i̱ Paul Nam, Lo̱wɛ jɛ ɛn tämɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bo̱o̱th kɛ dee, ɛ dee Uganda. But cɛ thil choice. Kɛ ɣöö ci Bol Mel cɛ decision cɛ naŋ already. Mi naan decision naan cɛ dee go̱o̱r kɛ nhiam. Ɛ jɛn ɣɔn ɛmɛ thiaŋ. Ɛ ɣöö dee Gat Macar dee kɔn wä käm ni puɔ̱ny ni pa̱ny. Ɛ cɛ ku rɛth ni kä ɣöö dua̱c ɛ dhɔr Gat Macar mac. Ɛn thiaani. Mɛ ba dɔw kulɛ wä bä, mɛ ba beth kulɛ wä yuan macɛ. Go̱o̱rä ni ɣöö kɛ nhiam ɛn in dee kɔn yuan ni, dee kɔn bo̱o̱n ni dhɔr Gat Macar. But ca lo̱k. Ku la wee ci kɔn ɛ ŋäth. Kɛ ɣöö already Bol Mel tɛkɛ dee mi la duŋdɛ. Ma bi wä ba run ɔ, ɛ ɣöö nɛ ɛn kuɔn tämɛ is already out there. Ci kɔn ɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛ ɛ wäri kɛ ɣöö ca ku thuŋ ŋa̱c, ɛ ɣöö ca ko̱r. Ɛ dɔ̱ŋ bɛ kɛn nɛy ti kɔn lo̱k kɛ jɛ ɛn ɛ ɣöö dee dhɔr Gat Macar dee bo̱o̱k kɛn. Ɛ dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ wä agree now. Ciɛ jɛn. But min kulɛ di̱t ni jɛn ɛ ɣöö kɔn we know what is their plan. Makuei Lueth kɛnɛ Bol Mel, according to their meeting ɛ walɛ. Ɛ kɛn ni min dee lɛl ɛ walɛ ɛ ɣöö dee dhɔr Gat Macar dee kɔn bo̱o̱n ni puɔ̱nydɛ pa̱ny. Kä ɣä ranidiɛn derɛ wee kä Galuk. Ɛ tämɛ ɛŋu ciɛ la ruac inäk ɛ kui̱ Gat Macar i̱ ciɛ ji̱n mëëdan i̱ ciɛ lar i̱ Gat Macar a ca näk. Kä ji̱n i̱ ci ram ɣän nɛmɛ ɛ ko̱r Nuääri. Ko̱ mëëdan ɛ ca dhɔr Gat Macar mëë ca kɔn bä mëëdan. Nɛy ti 43 tëë kɔn dee ca lɔ näk thi̱n kɛ gaat Nuääri. Without the doubt nɔmɔ. Kɛ Nuääri dee la leader ɛ walɛ. And I don't care about Riek Machar whatsoever. Ciɛ mëë cä la̱r kɛ ja̱ŋ jɛn ɔn merɛ nä. Bɛ ruac nan ca lat ɛ walɛ ɛ jɛn ɔmɔ ɣöö ɛ walɛ. Suppose according to Makuei Lueth kɛnɛ Bol Mel, based on information i̱ jiäk nɛ yɛ min dee lɛl ɛ walɛ nin ɛ ɣöö dhɔr Gat Macar ca dee kɔn ɛ bo̱ ni base mi teni raar kä te kuäärɛ tɛɛrɛ rɛɛ. Ɛ ruac nan ku Bol Mel ɛ kuël ɛ lat. But ci Paul Nam cɛ wä lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ, lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ ram mi bi dɔm ma yuɔr i̱ ba dee Uganda. Ɛn i̱ go̱o̱r ni ɣöö ba lar i̱ jɛ la hero. Ɛn Paul Nam puɔ̱nydɛ. But cu wee cɛ ko̱r ŋo̱o̱ cɛ ŋo̱o̱. Ɣän mi kuak lɔ la̱r yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. Based on what we know. Nɛmɛ it doesn't matter. Ɛ Nuäär. Paul Nam ɛ jɛn ɣän pek ɛ Nuäär. Whether ti kui̱diɛn kiɛ yi ti kui̱diɛn ŋot ɛ jiee ji̱ run. Our message ɛ wee bi prepare. Laŋ nɛy ni tet kɔ. Our message ɛ wee kɔn laŋ nɛy ni tet kɔ. Kuɔ ɛn information ŋäc nɛ yɛ pan mëë ci nɛ ruac kɛ yɛ. Ci dɛn tɔ̱a̱ŋ ruac kɛ yɛ, ci ruac kɛ yɛ pan cu yɛn ɛ guiy tɛ tha̱a̱ŋkun cieŋ dee yɛ nyuɔ̱k one message. Mi ca ŋɔw threat kɛ jɛ ɛ kɛn ɛ Riek Machar. Ɛ Galuk la yɛn ŋuak la wä lat ti ri̱ŋ yɛn kɛ di ɛ kac ɛŋu cia la liɛp ɛn ɣöö bi nɛ kɔn bɛ lat ɛ yɛn. Okay. Ɛn tämɛ. Ɛn tämɛ jɛ nɔn ca bee dun ku bo̱o̱ walɛ. Ji̱ ram ɛ kuŋ ɛ threat kɛ message pan. Ŋäc yɛ ɣöö ba yɛ bo̱o̱ walɛ kiɛ ciɛ ŋäc. Cɛ rɛ kɛ tëë ca rɔ wä lɛl kä Australia. Ɛ ŋäc nɛ ɣöö ba Riek Machar ba nä. Ɛ Galuk cɛ dee wä lat kɔn ŋäc nɛ. Okay, kä mi ŋäc yɛn ɛ ɛŋu mɛ ken yɛn ɛ kulɛ jiɔ Riek Machar wä rɔɔdu ji̱n ba yɛn nä nä. Ku la wä ti̱ti̱ ci nɛy kɛ lät kɛ kui̱ Riek Machar. Lät nɛy kɛ kui̱ innocent Nuäär ti kɔn bi riɛk kɛ wä jiɛɛrun. Cien tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ kä Nuäär ka at risk. Yɛn nɛy diaal i̱ cɔp kɛ 1000, almost 1000, ɛn tämɛ go̱o̱rä wä biɛ ciɛɛr kɛ wä ji̱n. Nɛmɛ jɛn la your own weapon. Ram mi te rɛy kal ti la kaŋ kɛ nɛ Gat Machar kɛ wä bia cuŋ ŋa̱c kuɛ la ni pan ni wanɛ mɛ. Ɛ cɛ lɛ la cieŋ ɛ wal. Ɛ kɛn, kɛ kɛn threat kɔn ɛ ka̱m kɛ nɛ kɔn kä kua nɛ kɔn kua pul kɛ kɛ. Rɛy riakä Jubɛ. Min kun a lɛ pen wä nɛ nɛ ba rɔ̱diɛ rial lä kä. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ ni pan ni wanɛ mɛ. Galuk ruac in te la wiaa lat wiaa kä liŋ ŋa ɛ kac. But your weapon ji̱ ramɛ mɛ nänɛ. Right now ciɛrɛ message mɛ kä your Facebook kɛ ɣöö ramɔ dɔ̱ŋ ciɛ friend kä. Mi wi̱i̱ lacdɛ wä safe. Ci tëë gat Nuäärä ciɛ safe. But cu ɣöö mɛ te kɔn ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ run ɛn Jubɛ thilɛ ɣöö one, two, three. Ɛ mi wee wa ji̱ ram i̱ ji̱n i̱ ti kui̱ kumɛ bä ŋot ɛ nääji. A ji̱n i̱ ci rɔ lɛl kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ŋot ɛ nääji kɛ ɣöö Paul Nam ɛ ruac mi cɛ lat. Min kukɛ lɛ tekä a disagreement ɛn tämɛ te ruac thokdan kɛnɛ Paul Mel. Kɛnɛ Bol Mel. Kɛ ɣöö Bol Mel inɛ nɛ ɣän cä dee dee cä nööŋ. I don't care. But ɛ Paul, ɛ Bol, ɛ Gat Yɔal ɛ Paul Nam. Ɛ jɛn ɣän go̱o̱r ɣöö bä la hero la ɣän. Ja̱ŋ ɛ jɛn bia hero. Ɛ ɣöö bɛ Nuäär bɛ nä By all means. Ca Nuäär ca dee ben ni ram mi bia wä nööŋ ni wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn. I want to do it myself. Ɛ jɛn disagree, ɛ jɛn kuɛl nɛn wä kuan wä bä ni beth mi te ni raar. Ku la wä mi ji̱ Nuäär mi a kä Jubɛ. Mi bi li̱w ɔ run ɔ. Kuoth wec Nuäärä. Cɛ nɛy bi la̱r duɔ̱ɔ̱r. Kä raan gɔaa ni ɣöö mi bi li̱w. Cäŋ ca yɛ ɣɔam kɛ ɣöö ram mi kui̱ yɛ ɣɔam ɛ bi jakä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ wä te ram bi li̱w kɛ lia̱a̱ mi jiääk run. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛ Riek Machar. But now it's too late. There's nothing we can do. There is nothing we can do about this. Ku la ɣöö ji̱n wut mi li̱wi. Gɔaa ni ɣöö li̱w ni ko̱o̱r. Cuɔr na moc buar. A ɣöö ba bi lɛni bi nyɔɔn ni door to door bi män Nuääri bikɛ lɛni wiee. I̱ män Nuääri bikɛ lɛni wiee nyɔk kɛ dunun. We don't want that. Gɔaa ni ɣöö wut li̱w ni kä li̱w ni ko̱o̱r. Ja̱ŋ yɛ ko̱o̱r yɛ ŋuɔ. Cɛ lar ɣöö Nuäär ba kɔn la̱th thi̱n ɛ walɛ. Ruacni kɔn kuɛl a wä nɛn kulɛ wä päl i̱ thok wur mi cɔal i̱ Gat Mɛ 70. Kɛ te kɔn la̱k kɛ yɛ Bol Mɛl kɛnɛ ŋa̱t. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ko Gat Mɛ Yor Mɛ 70. Derɛ wä ŋa̱cdi wä dääk Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Tɛ riet mi gɔaa mi ya la̱r jɛ. Ji̱ Nuääri mɛ go̱r wä biɛ liŋ gɔaa nɛmɛ. Kɔn canɛ kɛ nyan mi liŋ li̱th. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ken kɔn ro̱o̱dan mɛ guɔ̱ŋ nhiam ran. Yak i̱ ci kɔn nɛy ti den ro̱o̱dan bi guɔ̱ŋ. A ku ca päl ɣöö i̱ nhiam Uganda. Nuääri rɔ guɔ̱ŋ nhiam jäŋä. Ku la wä mi lär nɛy yɛ tonight. Mi ji̱ ram mi te kä Uganda, mi ji̱ ram mi te kä Kenya, a gui̱i̱ kä Kenya ɛn tämɛ, kä Australia, kä Europe. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ram mi te kä Jubɛ, jiöniɛ cuɔr na moc buar. Moc rɔɔdu kɛɛt, moc rɔɔdu jiat. A ji̱ na̱kɛ ɣöö nɛn kɛ ji̱ ɣöö ci jiat ciɛ kam nhial. Kɛ ɣöö ca yɛ ɣɔam Riek Machar. We don't want ɣöö yɛn bia ni nyɔk moc buar. A bi män Nuääri. Bikɛ wiee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca Nuääri ca kɛ ni door to door. Ɛ bi wut Nuäärä bɛ rɔɔdɛ wä kuat nhial wi̱i̱ duëël, tɛ wi̱i̱ duëël nhial ɛ thɔ̱ŋɔ kɛ 3 day. Gat ni mɛ buar mi jiääk gäärä. Yɛn tëë kɔn a ci ri̱wdun a cikɛ bi loc ni kä Jubɛ, mäni tëë kɔn ëë ca rɔ kuat ni kä ceiling. A ci raan wä tëë thɔ̱ŋɔ kɛ 3 day. Lueek kɔ yɛ cuarɛ wä kä Jubɛ. Cia liɛŋ. But now, kɛ ɣöö cɛ ben. Ciɛ jɛn bakɔ lɔ lani. Ku la wä mi lat kɛn tämɛ cuarɛ nɛy moc buar. Mɛ ba run, mɛ ba run. A cäŋ kerɛ to. Ba to ɛ wu ber kuɔn tämɛ, wur cual Bol Mɛl ɛn tämɛ. Kerɛ ni ɛn tonight. Ko duŋ mi lɔcdɛ ɛn dhɔr Gat Machar ci a bäni wän. Based on information ɛn an jiäk nɛy. A wä Bol, a wur cual Paul Nam, dɔ̱ŋ te lɔcdɛ kɛ wä, a ɣän raan Junub. Mi dɔ̱diɛn ɛ kuɔ̱ny nɛy la pac jiɛn tämɛ, ciɛn mɛ pac jiɛn tämɛ, wur cual Makuei Luɛth ɛn tämɛ. Lo̱c jɛ wä ɣɔw mɔ bɛ ba dee Riek Machar dee ŋot tekä. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan. What we just find out now ɣöö ɛ Makuei Luɛth cɛ yɛ go̱o̱r ɣöö mɛ bi ɣɔw ba run ɔ Riek Machar ba lar ŋot ɛ tekä. What we know now. Ku la wä we don't care. Mi la nɛy ɛ wä yɛn Nuääri te kɔn te kä Jubɛ right now cuarɛ nɛy moc buar. A bia na bɛ ŋɔ̱ŋ run ɛ i̱ ɣän i̱ mëëdan ɛ mɛ kualɛ känɛ i̱ wä ci rɔ wä la̱th kä ceiling. No. Gar guändɔɔni kɔn gari. Kɛ mɛ tuɔɔk kä kɛn nɔmɔ. Kɛ mɛ tuɔɔk wec Nuääri. Kä duɔ̱ɔ̱r mi canɛ nɛn ben. A canɛ nɛn ɛ wee jɛ nɛn i̱ ja ben ɣän duɔ̱ɔ̱r. Mi di̱c kɔn kul nyɔk moc buar kɛ jɛ leŋu. A bi rɔl lɔ wä la̱th ni kä ceiling. Kä wee cia ruac na liŋ ciɛ jɛn. Kä thok bi ruac kɛ ji̱ run ɛ thok Nuääri. Ku la wee ɣän ruacɛ kɛ innocent. Nuääri ti kɔn ɛ te kä Jubɛ. Ɛn tämɛ mɛ bi cia ɣɔw wäär ni ɛn tämɛ cu ciötdu mi ri bup. I̱ dɔ̱ŋ bi wä kä UNMISS. Kɛ ɣöö ti kɛ ti cakɔ la̱t yɛ all these days. Ba cia li̱ŋ. Kɛ ɣöö rɛw i̱ tɛɛkɛ Riek Machar run mi ŋääth yɛnɛ. Yɛn tha̱a̱ŋkun. Kɛ ti kɔ̱kiɛn ti tɛɛkɛ kumɛ mi tekä Jubɛ mi ŋääth yɛnɛ. Jɛn nɔn tämɛ ca ku dek lier ɔn yu. Ku la wä kɔn ya wä tet kɔ la. Kɔn nɛy ti ci Kuoth nɛy moc kɛ wä dɔ̱ŋ dee raan nɛɛrɛ wä luäŋ kɛ cop. Gat ya wä tet kɔ la. Mɛ ba run ɔ. Cä ŋɛl jɛ wä 100%. Kuɛ la wä, now I know. Ɛn wä ɛn base ɛn an la base. Ɛn kula base a iwä. Ɛn tämɛ ka ku mɛc ca rial kä ɛn tämɛ ti ca lɛl already. Mi ji̱ ram ŋäc ti ca kɛ nyin dec. Kɔn nuäri kɔn diaal kɔn decni. Ɛn tämɛ nin kɛ ɣä sedat. Ala wä kɛ nɛy ti ba ro̱diɛn attack mɛ bi wä ba wɛ. Ja̱ŋ ɛ jɛn i̱ dɔ̱ŋ bɛ bi go̱ri Nathɛr ni. Ciɛ yɛn ja̱ŋ ni kɔn te gui̱c kuɛ̈l iŋni gɔaa. Ɛ yɛn i̱ nuääri dɔ̱ŋ cia jieen ni. Ɛ yɛn dɔ̱ŋ bia gaat bia kä waŋä Nathɛr. Ɣän. Tɛkɛ riet mi ca lar. Tɛkɛ riet mi ca lar. Ɛ wun mi pastor duŋ Obama ni. Ɛ wun the chicken is coming home to roost. Juba is no longer safe kɛ ji̱ mi ji̱n ja̱ŋ liŋä di gɔaa ruac mɛ. Juba is no longer ciɛ safe, is no longer safe kɛ nuääri kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Juba now is no longer kɛ ji̱ mäni ji̱n ja̱ŋ. A biɛ liŋ runi canɛ lat ruac mɛ cäŋ a walɛ mɛ. A wak in dɔw. Juba is no longer safe kɛ ji̱ tu. Nɛmɛ ciɛ 2016. No. Kä ŋa nuɔ̱ɔ̱ri wäk ɛ li̱eŋ amäth. Mëëdan ken kɛn ɛ li̱eŋ agɔaa. Ken kɛn ɛ li̱eŋ agɔaa. But now ci kɛn ɛ li̱eŋ. Ci kɛn ɛ li̱eŋ. Kä Jinubin kɔ̱kiɛn cikɛ nen. Ɛ mi wi̱i̱ wä diɛ wä i̱ dee yɛn yo̱ riŋ rɛy kal Riek Machar i̱ bia wi̱cdɛ wä nööŋ. No. Li̱eŋɛ agɔaa ruac ɛmɛ. Ku la wä personal, I don't care. I don't care about Riek Machar. Ku Riek Machar lätdɛ jɛ kärɔadɛ. Ca no̱o̱ŋ raar ɛ gaat Nuääri kɛ riɛm. Kä Jubɛ. Not one. Two time. Kɛ riɛm Nuääri. But cɛ loc kä Jubɛ. Ma biɛ wä tem biɛ wä näk kä Jubɛ. Ci Nuääri ɛ tetdɛ lath thi̱n kɛ riɛmdiɛn. Kuɛ la wä yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋä jɛn i̱ gɔaa. Ma bɛ waw run ɛn dɔw mayɛ bɛ waw run kä South Sudan. Ɛ bɛ waw ɛ bɛ ci mɛ cɛ waw already. Go̱r rɔɔd wec mi bi wä thi̱n. Ɛ mi ken yɛn ɛmɛ ŋa̱cni gɔaa. Go̱r rɔɔd wec mi bi wä thi̱n ɛ biɛ liŋ ɛ wee ruac mɛ canɛ lat ɛn walɛ. Ɛ biɛ lar cieŋ kɛl i̱ cieŋ ɛ dan ɛ ci dɔ̱ ma̱a̱ mɛ cɛ wakä thiaŋ. Cukɛ luk ɛ lar ɛ wee cɛ kɔn jiö kɔn ja̱a̱ŋ. Guän ɛ rɔ̱dan wec mi banɛ wä thi̱n. Otherwise ram bi duɔk kä South Sudan yɛ bi ruac ɛ thok ja̱a̱ni. Otherwise ram bi duɔk kä South Sudan cɛ bi ruac kɛ thok ja̱a̱ni bɛ lo̱k bɛ deny. A wee ɣän ɛ ɣän jäŋ. Cia tuɔɔk kɔn. The good thing a wee ken Nuäär ken ɛ tuɔɔk la jɛn. The world is watching. The world is watching. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yiëë duŋ jäŋä. No. Ɛ Uganda mɛ la riŋ yɛn thi̱n bia wä nööŋä mɛ la ben Uganda kärɔadɛ kuanɛ car agɔaa. The world is watching. Mɛ bia runä mɛ ba runä bɛ bawä bia regret. Ɛ bi rat diɛn ɛ bɛ lar tekɛ ci mɛ lat cieŋ yɛ. Mëë dan la ja̱a̱ŋ ŋɔ mëë ca ŋa̱c wä duɔ̱ɔ̱r cɛ jiääk. Tekɛ dit mi lar kɛn kɛn ni dit, ŋa̱t däŋ ni ti kɔn i̱ nyan dɛŋ ba̱a̱ pi̱w ɛ jɔr ji̱ thɔ̱r i̱ ba riäk run. Bia lar kɔ ɣöö ba ɛ ci riäk. Run bia lar ɣöö ba ɛ ci riäk. Cia kuɔ̱k kɔn. Ɛn dua̱r ram ɛ cual Riek Machar ɛ. Yes, cɛ dhɔl Nuäärä yɛ destroy. Kuɛ la ɣöö cia luä. Kɛ ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ. A ɣöö bia lar Nyandɛŋ ba̱a̱y pi̱w ɛ ci ba̱a̱y ɛ ci ria̱a̱k. Run bia ɛn mi̱t ɛ ɣöö ba̱a̱y ɛ ci ria̱a̱k. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö South Sudan ɛmɛ. Ciɛ ja̱ŋ no̱ŋ yɛ raar. A ɣöö bi ɣɔw tek wei walɛ mi cual i̱ South Sudan ciɛ ja̱ŋ no̱ŋ yɛ raar. Ciɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ a ɣöö bɛ kulɛ bi wee tɔ̱ kɛ ɣöö tɛkɛ South Sudan mi ba go̱r. Pay bä tuɔɔk ni kɛ 1960 ni ŋuam. Okay. A wee te ɣɔw kɛ South Sudan mi ba kɛ. Ku ja̱a̱ŋ lɔ wä thi̱n ɛ kɛl kɛl ni kɛ 1960 ni ɛ wänɛ mi. Ani kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ te te thi̱n ni mëë. Kuɔ nuɔ̱ɔ̱r ɛ wa̱a̱dɛ mɛ ni ɛ Sudan puɔ̱nydɛ. Ciɛ citizen duŋ Sudan. Mëë te kɔn Sudan. Nuɔ̱ɔ̱rä wä bɛ la citizen wä bakɛ cɔl kɛ ji̱ Sudan. Kuɛ lɛ pay bɛ tuɔɔk ni kɛ 1943. Learn your history gɔaa. 1943 ni ɛ thiek ni ɛ wanɛmɛ. Ɛ jɛn ba nuɔ̱ɔ̱r kulɛ bä cɔl i̱ raan thɔ ci yɛn gaat yɛn ŋuɛ̈ni ti tiɛni liɛŋɛ jɛ. Ti la wi̱i̱ tɛy ri̱ew mɛ ca run mi kuɛ support. Ti la wi̱i̱ a tɛk kɛ kumɛ dun mi kuɛ support. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ni ɛ Sudan ɛ wa̱a̱dɛ mɛ, we were not part of it. Until 1943, ɛ jɛn ɛ ci di̱t nuɔ̱ɔ̱ri, kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri, cuɔ kulɛ accept ɛ wee yes, now banɛ kua̱r ji̱ Sudan. Ciɛ mi dee ja̱ŋ rɔɔdɛ moc kɛ kacɛ walɛ. Ɛ tɛkɛ Junub yɛ ka̱m raar. Junub ɛ wecdan ni wen kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ba bi puɔth ni kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci ja̱ŋ rɔɔdɛ dee bɛ moc kacɛ walɛ bɛ wee i̱ tɛm mi di̱i̱t mi nɛnɛ. Ku la wee banɛ jieen nɔmɔ cäŋ in dɔ̱diɛn. Mi la̱rä yɛn tämɛ ɛn ram mi tekä Jubɛ right now. Cu rɔɔdu cu ciötdu lɛ bup i̱ bi ben raar. Kuɔ duɔ̱p UNMISS ca gä. Duɔ̱p diaal ca gä gä. Ɛn dee cɛ rɔ rial kän tämɛ la ɣöö ninɛ la ɣöö mɛ bi ɣɔw bakä. Bɛ yuat ɛn ram mi jɛn i̱ Nuäär walɛ ɣa̱a̱y ɣöö walɛ Kalamfar yɔ̱t ji̱ mac, whether you like it or not. Pan mëë cakɔ la̱r yɛn ɛ tɛ tha̱a̱ŋkun ciën. Ɛ cuɔ a tɛk ɛ ji̱ ɣa̱a̱y ɣöö. Ɛn tämɛ ɣän i̱ tuɔɔk a cäŋ ni 2 day kärɛ kɛ la naŋ. Ɣän mi lär ni yɛ ɛn tämɛ yɛn nɛy diaal, ɛn tämɛ yɛn nɛy diaal tekä lany ti cop yɛn 1000. Kɛɛliw ciar ni jɛ ɛ wee ɛn ram mi tekä Jubɛ. Bɛ la serve because of you. La̱rä jɛ kɛ raan ciötdɛ ci bup. Jubɛ is no longer safe. Nɛmɛ jɛn message go̱o̱r ni wä bä la̱r jɛ yɛ cɛk. Bol Mel cɛ design mi nan wä Riek Machar duŋ mi jɛn. Cɛ dee ŋot tëëk ɛn tämɛ kɛnɛ Makuei. Kɛ nɛɛkiɛn ci mi te kuaŋ cuɔr a lɛ̈ mi kuɛ te thi̱n ŋäcni jɛn. Ɣän bä la la̱r ni yɛ mi ŋäc yɛ. Ka̱n Riet Kɔŋ Liŋ a walɛ ka̱n Riet Ga̱a̱c Ko̱t tëë kuak lɛ dan ti mɛ ci kut com ni wä ba dɔ̱ma yɔt thil ram mi cä Riet a liŋ kä kɛ. Kuɔr the information cä kɛ min ŋa̱c yɛ ni puɔ̱nydɛ a jɛn go̱o̱r wä bä bi la̱r yɛ mɛ. Gua̱a̱k kua decision make a wä walɛ dhɔr Riek Machar ci a boni wän kɛ nɛy da̱rɛ Makuei Lueth. Kɛnɛ Bol Mel. But ca wä lo̱w a Puɔl Nam. Kuɔ jɛn ɣän bi Nuɔ̱ɔ̱ri nä la ɣän. Minister of Defense, I don't know, kan thil mi ŋa̱c mi cɛ mi cuali Cɔl Thɔn Malok wala Cɔl Thɔn whatever. Fa ɣän a jɛn lär nan lar yɛn. Mɛ bi wä ba ɛn tämɛ Juba is no longer safe. La̱rä jɛ nɛ kɔn. Jiö nɛ kɔn right now mi ti kä Jubɛ ku te gua̱a̱th ti thi̱n. But mi ji̱n wun Nuɔ̱ɔ̱rä cu wuni Nuɔ̱ɔ̱rä cukɛ moc buarɛ nyɔk. A bi rɛw kɔat kä ceiling. A bi na bi jiö run i̱ ɣän mɛ tëë kä Jubɛ i̱ ɣöö cä rɔ wä tɛ̈ni wi̱i̱ duëël. Kä jiök yɛn i̱ cuɔr yɔr kä Jubɛ. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔr go̱o̱r bä la̱r yɛn. The more ci message mɛ ciɛ share, the more ci nɛ kɔn cikɛ safe. Ci tɔ̱ɔ̱n i̱ tɛ riŋ kä yɔ̱ɔ̱ny yɔ̱ɔ̱ny kä Jubɛ i̱ tɛ position i̱ ti wa go̱o̱r i̱ tɛ kalam parɛ cualkɛ rɔ honorable, honorable, honorable ŋukä ni ɛ wä ji̱n i̱ ba cɔl honorable. Ŋäc kɛn luɔtdɛ. Honorable ŋukä muɔc kɛn a buarɛ kɛn. Bi ram mi general mi duŋ di biɛ nɛn wa käm ni yɛrɛ gat wi̱c carɛ. Ciɛ wä dee mi kalim. Kä ti kuan a la ŋuaŋ ɛ honorable kɛn kulani. Ku la wä nɛmɛ, it's not time for them. Jiɔ yɛn tämɛ nɛ kɔn kä UNMISS. I mean nɛ kɔn kä Jubɛ mi tɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k a ku te gua̱a̱th te thi̱n la innocent ni. Ɛ honorable i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ni ti̱ti̱. Ɛn general i̱ kalam parɛ ni ti̱ti̱. Bi wi̱i̱ rɔɔd wä jakä na̱kɛ ciɛ mi go̱o̱r kɔ. Kɛ wi̱i̱ kaalä ji̱n. Mi la nɛy la but kɛ ruac wanɛ yi̱n nɛy ruac lɔrä baŋ. We know more than you think. Min ŋäc nɛy ɛ ci ŋäc. Ji̱n ɛ cɔɔl rɔɔdɛ honorable lɔrä baŋ ɛ Jubä nɔ. Pä ɣän ti ri kɛ kɛn kɔn go̱o̱r wä bä la̱r yɛ. Ɛ ɣän ni now kɛ wä bi nɛ kɔn whoever dɔ̱ŋ bia serve. Please. As we speak, jiönikɛ ku te ni ɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mɛ bi wä ba run ɛ cɛ lɛ la ciɛ ruac ɛ pan kɛ wä pan mɛ cɛ i̱ jiö. Ɛ wä I know what I know. Ɛ wä ji̱n cuni ben raar until ci kɔ cɛ baak. Okay, ci Kuoth rial kä pan yɛ kään. But now the same thing. Pan ɛn kan yɛ jiö mɛ ca ca te i̱ ca ca naŋ. But now cä jiö mɛ cä ca lɛl kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ. Ɛn ground force now is ready. Based on information that I got. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱r nan go̱o̱r bä la̱r yɛn ɛ. The more ci message ɛmɛ ciɛ share, the more ci nɛ kɔn ci kɛ save. Ɛn bia tɛm mal ma ba tɛm bi rɔɔdɛ nyɔɔ ben nɔ. Ɛn tämɛ pay mi nan cɛ jiö bä moc kɛ 10 minute mi wä jiäny kä a ɣöö ŋot ɛmɛ kuaŋä la̱r ɣöö ka wen cikɛ pek di ci ŋu ci tëëdi mɔ, ŋu ci tëëdi mɔ. I know all this. Ma tɛm mi bi rɔɔdɛ gɛɛr more than what I know bä luny kä yɛ. A jɛn gua̱a̱k go̱o̱r wä bä pek thi̱n ɛn bia tɛm mal.